Ирон театр радон хатт цӕттӕ кӕны премьерӕ. Стай фӕндзӕм юбилейон сезоны афишӕмӕ бахастой Виктор Розовы зындгонд пьесӕмӕ гӕсгӕ вӕрд спектакль «Ӕнустӕм цардӕгас». Пьесӕмӕ гӕсгӕ ма систой зындгонд киноныв «Летят журавли». Ацы нывтӕ Уӕрӕсейы бирӕ театрты сног кодтой. Ирон академион театры сценӕйыл ӕй ӕвӕры Кӕсӕг-Балхъары республикӕйы аивадон къабазы сгуыхт архайӕг Роман Бадагов. Пьесӕ ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Айларты Асӕхмӕт. Режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнустӕм цардӕгасы фыццаджыдӕр ӕвдыст цӕуы фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад, сюжеты бындурыл дыууӕ уарзон ӕнустӕм хӕст куыд фӕхицӕн кодта, уый. Спектаклы премьерӕ уыдзӕн ӕстӕм ӕмӕ фарӕстӕм октябры. Человек во время войны, любой человек, он делает свой нравственный выбор. Кто-то идет защищать Родину, кто-то приспосабливается к этой жизни. Здесь очень много ролей, и они очень хорошо выписаны. И каждая роль, она, можно сказать, главная. Фыццаг хаттӕй вӕрӕм, мӕ йыл бакуыстам тынг ӕхсызгонӕй. Нӕ режиссер у тынг бӕлвырд, тынг бӕлвырд бацархайдта алы образыл дӕр. Ӕвзаг кӕй нӕ зоны, уый дӕр ӕй ӕппындӕр нӕ хъыгдардта. Алы хатт дӕр нӕм фӕкӕсы мӕ гыццыл дӕр раст исты куы нӕ фӕкӕнӕм, уӕд ӕй бамбарӕм ӕмӕ йӕ фӕзӕгъы. Цы сурӕтыл бакуыстон, уый у, мӕнмӕ куыд кӕсы, афтӕ уыд хъӕздыг, ӕнӕмӕтӕй чи цард, ахӕм сылгоймаг. Фӕлӕ уавӕртӕм гӕсгӕ адӕм иууылдӕр суӕвынц, слӕууынц иу къӕпхӕныл.